Bon, mi, mi trabou diario ta un algo ku ta hopi challenging, e ta variá. Um, bo ta einan eigenlijk pa um, koordiná, motivá bo trahadónan, traha ku nan, komuniká hopi bon ku nan, um, pa bo kuido ta uh, optimal. Ami ta Jane Broekes, Hospital Semper Tei. Ta algo den mi ku mi gusta motivá i koordiná e e hendenan. I e e team, e teamwork ta algo ku konstante mi ta traha riba dje, pero nos ta kontento ku nos ta traha riba un afdeling ku ta algo otro, pasobra ta hopi bo ta den un lugá ku ta speshal, paso un pareha ku ta bin riba obstetrics and maternity komo un mama i tata den espera anto ku ta bai haña nan yu ta algo hopi emoshonal, e ta algo kontento, happy i tin biaha tin tristesa pero Dios gracia no hopi. Haña e nominashon di bo mes un trahadó ta algo hopi hopi grandi. E ta un honor bisa bo, anto mi ta hopi kontento. Jane un persona hopi hopi amabel ku ta trata tur hende ku rèspèkt i ku ta bin tur dia na trabou pa hasi trabou super super ku smak. E ta para semper habrí pa nos i ta purba di yuda nos den tur kos ku e por. Jane semper ta ei. Mi kier gradisí e team kompleto atrobe pa por a nominá mi. Nan sa kon kontento mi ta i mi ta gradisí ku nan ta wak tambe e trabou ku mi ta hasi diariamente pa yuda nan tambe anto pa e afdeling por sigui mihó. Tambe mi ta gradisí na na HUH komo e hospital ku mi tin ta traha 44 aña kaba. Desèmber mi ta 45 aña den HUH, dus tambe ta un logro hopi grandi. Bien Jane! Nos semper t'ei.